tshela a shupa 1967 ke molore maphodisa ka mona Africa Borwa tloela le ka fale ga Zimbabwe ana mara tshela pele le beletse mola skate magolo senyana masume seswai tharo 1983 kwa la botse fela gore ma Africa Borwa le ba tlo iphitlhe ka fale go la Lesotho ba tlo ba tloga ka kwale go la Lesotho ana mara tshela pele le beletse mola skate magolo senyana masume seswai tshela 1986 kwa gala ga botse fela gore diplomatic office ya ANC ka kwala go la Stockholm e tloga itutupisha ka bomo ana mara tshela pele le beletse mola wa asekete amagolo senyane masume senyane ete kwa gala botse fela gore ba dudi ba lesome tharo ba 13 ba kokola gola mafolo ba tloga ba tlhokagala ka tlhaselo ya kokola IFRP ana mara tshela pele re beletse ngwagola wa sekete magolo senyane masume senyane a seswai 1998 ke molore Mpushi Makambi o tloa a thopa a champion ya IBO title gana neta feta ke jelo re ke tloa go tshwaretse tsona tse tsela gona gona fa a phaphusi ga tshotsa Moletsi Community Media se le ba lo stisi ke sa ga o sa maratwa moroto re ga se magatlhona nga mila kila road ga peltsela go ka fala go la Moletsi Moshata ke yana Rafael ga matli yana Eucan ke no wena ntsa ka wena ka mbe lamta kahle na tingwana ta makaleta ati engleka isikura fana rena motla tikule ra Afrika Dzonga ari signa ntanano na tikule ra Israel isikule fana ka leswaku no ba bana ntirhisana go staka timhaka ta swa vucelwa kambe no tingwana ta makaleti ti ati endleka kahle kahle isikule fana ka I mhaka leswaku ndhawu liya kumbe province liya ya Gauteng ai pfumelela vanhu leswaku no va vana pfumelelo ku va va cela swicelo swo nje hi tigolidi kona le va Gauteng la vanhu vo tala va nga suka va ya kona va kongoma le Joni hi mhaka ya ku hey a va tirhisa ku no hey kuna timali kuna yini hinkwaswo tigolidi na yini hinkwaswo hey timhaka ta endleka lampela siku leri fanaka ka siku ra namuntlha kambe lava ri vina hey a yini phina itsaka eka siku namuntlha nga ri leswaku no famba kahle na DJ BV na mina Nhlanhla ikene Maluleke phina na wena phela ningusimbi I mina business wa mina n'wina ka ri hi tsaka kona kwala ka Moletsi Fm 98.6 FM kona phirana ko na wena hi ri swin'we hi no sopa ka njhani ka siku ra namuntlha okay va tsana ni teo feta yo sipana go sela sana se ya bontsha go tsefela re mitso a ke la sume dire ke la ka fala go la iri la bone mo lorka mitso tselo sume le ka fala go la iri la bone tlo ba ro tlhitjana celebrity profile a mo tlo ba ro profile ka celebrity teng go me mo ga fara na maro fa go sena ja tsara le bitse #follow a convoy a go polega botse fela a gore mo ga fa go mo tlo ba ro tlhitjana teng mo ja di tsirimusho go me mitso la ke re iri la botlhano go mo ga tlho a ke mo lore a re tlo ba ro tlhitjana tsona di lost and found di tlo tlo ga di timetse go metsa go ja gala ja tiso gona fa go pisi ga so ja Moletsi Community Media go me tlo ba di bala go mo lo tlo timeletse ke se sengwe sa go ja gala wa kwa re se bala tlo tlo we khasha gona fa go pisi ga so a sa Moletsi Community Media matšatšing a beke matšatšing a moshomo mošupolo wa fitla ka la botlhano thoma ka iri la bo se swai so mo fitla ka iri la ja bone mantlapa a kena Rafael ga matli ga mo le na Eucan go mena ntlo se se baka na mo ro femolo tsana ka fa a kena Beyonce a tla wana re Ave Maria tikile Afrika Dzonga kwa kwa la nga kona rishile